Jakiś czas temu zadałem wam pytanie na karcie społeczność, czy chcecie na fotelu zobaczyć Disa. Musiałem zapytać, bo jest to jednak postać dość kontrowersyjna, ale chciałbym podejmować w podcaście również cięższe tematy, a myślę, że historia całego JD trochę takim tematem jest. W końcu nie każdy youtuber miał swoje wyzwisko, które stało się młodzieżowym, nieuznanym słowem roku 2019. I naprawdę sporo trzeba było zrobić, by namnożyć wokół swojej osoby tyle hejtu. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się dokładniej tej historii krok po kroku, zapytamy o niewygodne fakty, zadamy pytania od widzów i sprawdzimy, czy Dis zrozumiał, co poszło nie tak i gdzie był prawdziwy problem. Stary, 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 stary. Dziękuję za podcaścior. Widzimy się w kolejnym. Stary, jak najlepszego wizerunku, wymiany na lepsze. No nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. Ja ci życzę jeszcze ciekawszy, albo inaczej, ja ci życzę ciekawszych gości. O, myślę, że było całkiem nieźle. Było naprawdę ciekawie. Widzimy się w kolejnym Reelcaście. Do zobaczenia.